Nyob zoo rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Hnub no kuj yog thib 19 lub 5 hlis xyoo 2024. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas peb yuav xa peb tus muam Lis Las na. Kuv tus muam Lis Las mus rau sab ntuj tim ub yog li no. Hnub no peb kuj mus coob coob thiab ces thiaj li txiav siab mus lub tsheb Hyundai no na. Cia lub tsheb loj no, cia lub lij vuaj no, cia lub no ntim tsis lawv coob ces thiaj txiav siab mus lub no na, lub no dab loj loj ces thiaj txiav siab mus lub no. Peb kuj mus coob kawg nkaus thiab na, ntshe pab mam li 10 tawm leej. Kuj muaj phoj npaub los muaj cov neeg txheeb ze, cov dab laug cov muam los rau tej nyab tej nus tej, sawv daws pais xa zoo siab ces mus xa tus muam tag nrho na. Peb yuav mus xa yam nyob hauv hnub vas thib 21 na, es sawv daws ho caum peb mus thiab. Peb mus li cas peb mam tsom me ntsis me ntsis rau sawv daws tau saib. Peb twb yuav mus, tam sim no twb yog 12 moos na. Npaj lig lig thiab coob coob ces npaj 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 ces lig lig lawm ces lub tsheb no qab qeeb thiab ces mus txog nrad ntshe yuav lig tsawv na, thaj tsam 10 moos tej no ntag lauj. Peb mus ua ke na cov phooj cov ywg sawv daws na. Pog thiab niam hlob nkawd tsis mus na, ces peb xa xwb ces nkawd quaj quaj, ces txog nkawd tsis lawv nrog peb mus. Poj ntxawm nrog ib zaug rau taub tsheb. Txhob tuav kuv npe hu kuv li ko. Wb tsis tau sib paub dua mog. Kuv zeem tsis tau koj lawm. Peb tuaj txog rau puag nram qab xa luas no na. Tuaj tau 2 xuab moos no txog ntawm no xwb ces kuv txiv nkawd ho tseem yuav thaij movie thiab no thiab ces peb nres ntawm no ib teg rau kuv txiv nkawd thaij movie tso peb mam li rov qab mus na. Lawv pab no tseem yuav thaij movie thiab no na. Twb yuav txog 3 moos no na. Peb nyuam qhuav txog no xwb mas xyov tsawg moos peb thiaj txog puag nram Vias Cas, ntshe 11 moos ib tag hmo ntawd peb thiaj txog. No ntuj los los nag thiab. Nyaj txoj kev no lawv muab ib nyuag txhub zog lawm, nyaj yuav mus tau ceev zog na, pab mam li 10 moos tej uas peb kuj txog thiab na. Tseem thaij me ntsis movie rau puag pem roob no thiab. Ces peb nres thaij movie thiab no, ces yuav thaij txoj kev kho siab puag pem no na, tso rau nej saib na. Lub neej movie ces khwv mus no thiab na, twb maj maj ke lawm tseem nres thaij movie ib chim thiab no. Ces nres thaij movie ib teg tso na. Puag pem no los mus, teb chaws no kho siab tshaj plaws teb chaws no. Puag pem cov hav tsawb liab no los, hav tsawb mas npog luas puag pem tej no xwb lawm. Kho siab kawg, teb chaws no los tseem ua liaj ua teb ntau heev. Teb chaws no los tseem ua liaj ua teb thiab, liaj teb zoo kawg nkaus, teb chaws chaw qis sab qab xam luam Nas Pas no na, zoo kawg nkaus na. Ces tso li no rau nej tau saib na. Peb twb tuaj tau ib ob xuab moos tawm no na, nyuam qhuav txog no, teb ntau kawg nkaus teb chaws no. Zaj no zaj puag nram qab xam luam na, leej twg taug cov kev no ces paub zoo na. Teb chaws no hav zoov tseem ntau kawg nkaus thiab. Ua liaj ua teb zoo kawg nkaus, teb chaws no mas ua nplej ua no mas zoo tawv tawv teb chaws no na. Thaum ub peb twb tuaj ua teb rau zaj pem no na, zaj pem lub roob ntawm no zoo tiag tiag na. Tab sis mas tau plaub tsib xyoos, tau tsib rau xyoo no lawm, thaum peb tuaj ua ntawd, hav zoov tseem loj zog no, tam sim no neeg ua coob zog thiab lawv muab cov ntoo loj ntov tag thiab na, ces tsis tshua ntau heev lawm. Tab sis mas yeej tseem zoo kawg nkaus na, hais txog ua liaj ua teb xwb ces teb chaws no ces yeej tsis tib na. Cia kuv ua tus koj tsis hlub li, hnub twg nce lawm los siab thiaj tsis chim, thiaj tsis muab kuv tus kheej rau txim. Tias cas khuv xim tsis tau koj ua txiv. Tam sim no ces peb tuaj txog ntawm thaj xim na. Txog ntawm thaj xim no twb yuav txog 5 moos, ces peb mam li noj su. Peb los so noj su tso peb mam li rov qab pais toj. Coob tiag tiag, xa ib tsheb ntsaws nkaus. Coob tiag tiag. Tshaib tshaib plab ces so noj su tso. Kuv ces ob hnub no ces me nyuam mob mob thiab ces nyuam tsis xis neej ces nyuaj nyuaj siab ces kuv cia li noj tsis tau mov li lawm ces tshaib plab tiag tiag. Li no kuv yeej tsis noj mov ces kuv tshaib plab plaws. So noj su tso. Txoov Kav lawv nyob tom pob tw tsheb xa Txoov Kav lawv plaub ntxhov tag. Tib co plaub ntxhov tag no. Ces phoj npaub nkawd kuj tuaj ib si thiab. Ntawm no yog tus niam ntxawm nkawd, nyuam qhuav mus ua tshoob los tau peb hnub no. Yuav puag pem Luam Phaj Npaas los. Koj puas sab na los? Koj puas sab? Koj ci ces tsaug tsaug zog. Es koj puas sab thiab na los? Koj puas sab? Ob lub no nws nqus nqaij nws ntsej muag zoo mas yom. Tau caij tsheb mus kev deb zog li tus no na. Thawj lwm. Yog tau tsheb ces nws quaj. Yog. Tam no tus no ceb muag zees cov plaub hau los cas yuav mus ntxhov tag npaum no li thiab lauj. Txoov kav plaub hau dawb paug. Txoov kav plaub hau dawb paug thiab. Txoov kav thiab niam Txoov kav lawv ces plaub hau tsa tas li. Txog thaj xim noj su lawm. Coj plaub hau ntxhov tas li. Wb chim koj me mas mus tso koj saib. Ua ni, ua ni. Ua koj mas. Ob no nws nqus nqaij nws ntsej muag soob. Nyob zaum lub twg poj ntxawm? Zaum lub ntev ntev na no. Ob tug no ej no. Nqaij ntses poj ntxawm wb tsis noj ne. Thov, nqaij ntses poj ntxawm wb tsis noj. No plaub ntxhov poog ntsuj. Ib tais 40 phav los 30 phav ne poj ntxawm? 30 yom. Ua si ua si xav npais. Tab tom muab cov nqaij qaib no tua na. Tuaj ib hnub no nkaus twb tsis sov tab sis mas zoo li tsw tsawv thiab cov nqaij qaib no. Muab dua cov noj mov na. Peb tuaj noj mov ntawm Thaj Xim na. Ntawm no ze Pham Moos. Tuaj ib hnub no tshaib plab kawg nkaus na, tam sim no twb 5 moo na. Peb tawm tuaj yog 12 moo. Ces tav no peb tuaj txog ntawm no xwb twb 5 moo lawm. Ces peb yuav maub deb tsawv thiab na. Muab cov qaib no dua ces yuav ib ob tais kees nqaij nyuj ntxiv na. Ib co lawv tsis nyiam noj thiab ces lawv qaug tsheb lawv noj fawm na, ib co noj fawm ib co noj mov, ib co noj nqaij qaib na. Peb ces peb noj nqaij qaib xwb. Nqaij qaib no twb tsis sov tab sis mas cas tsw sai luaj li thiab, qhov ntim tag kis no xwb na. Sawv daws nrog peb noj, tab tom tua nqaij qaib na, cov no lawv twb noj ntej lawm. Koj npaub noj fawm xwb thiab, koj nyiaj thiab nws yog nkawd noj fawm ib yam thiab. Niam ntxawm thiab txiv Txoov nkawd noj fawm ib yam na. Ho kuv tus me nyuam ces noj qhob noom nkaus xwb, kuv tus me nyuam noj raws qhob noom no. Tsis kam noj dab tsi li, ib hnub no noj mis haus mis thiab noj qhob noom, tsis kam noj mov na. Muab nqaij qaib rau noj los tsis noj thiab. Kuv tus me ntxhais mas nqhis tshaj plaws li os. Nqhis nqaij tshaj plaws tab sis mas nws mob mob nws nyuam qhuav zoo kiag no, tsis tau xav pub nws noj. Ua tsis pub kuv tus ntxhais noj nws quaj lawm. Quaj na. Me fawm no koj li ntawd koj. Tuaj ntawm no ces nws nqhis tshaj plaws na. Muab rau nws noj los. Kuv txiv ob tug nees ej ua movie na. Koj lub npe hu cas os? Tau paub npe yom? Maiv xeem dab tsi? Vwj. Tus no ne? Nkauj Xwm Hmoob Thoj los? Ob tug no nyuam qhuav tuaj na, nyuam qhuav tuaj ua movie tau ob peb hnub no ces wb mus mus no ces twb tsis paub npe na. Rau peb noj na, sawv daws cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no peb kuj noj mov tiav na, ces peb yuav rov qab nce tsheb yuav mus toj na, lub ntuj tab tom yuav los nag. Cov lawv pab nram qab no ntshe ntuj los nag ntshe yuav ntub na, rau qhov ob sab ntsa no wb muab daim ntaub rub tsis kawg thiab ces ntshe ntuj los nag ntshe yuav ntub na. Lawv pab nram qab no yog ntuj los nag loj ces kawg ntub li lauj. Twb yuav tsaus ntuj na, tam sim no twb yog 6 moos kiag lawm, ces ntshe tsaus ntuj ces ntshe yuav yog tag kis na thiaj yuav thaij rov qab tau na. Mus qhov no nrad ces mus rau Pham Moos ces mus rau Paj Xas lawm na, Paj Xas ces mam mus rau puag tom Vias na. Sawv daws nrog peb mus ke na. Tam sim no ces peb tuaj txog hauv no ib tag hmo, 11 moos lawm. Ces me nyuam tus twg tus quaj li. Saib tiag tiag, tsam no ces tus twg tus plaub ntxhov tas li.